Sani bagai hao gai na phai mania gai to ni thani o ki phe mathana Sani bagai hao gai na phai mania Kai to ni thani o ki phe mathana Sasaya mathana o Oi to klayo kai to ni kok thero khanawi katalki hamari man phi khana hinai kai to ni kok thero no teyui tebu saiman namu chungkhe eba sungmung suri mung kongkhe je sake phano jungno sahorna ta pomjadi nono chuba hornai phi ani ni bagai suri na chung je phu phano tiar se tongo chini ni kuma angkha langmani khorang PWR post box number ba chiba Agartala sni chuku chuku bukcha sa te waisa khana phidi Langmani Khorang PWR Post Box number 55 Agartala 799001 Chini phone number angkha 2306061 te email ID angkha kokborok@radio882.com kai tornono nini no ho jotono hamari belakna kha khamjak chin bubagar belakna kha khamjak tange chini khorni athupiri chin dofan bisingo Taminani koraksa opposed to Sawi Namsi like Ogia, Bella hard work like Sawi. Yabasing the Varsa Belahan Kapal Hamia. Hypano. Sing Chini Pizano Kumiro, some justice my assistant Tongo. Thank you, Sakiri Rima by Rangrima by Amsabachin Katu, Chini Kanasin, Mania. Thank you, Chini, innocent Bornoma Clemani, Zumboni, Dakti Justice Marnaching over Hapang. State ni bakal chin koi mung tong nai tai kai chini horang ni omai athu kiri chin kaman bakal chin jot chin kham jak sing logi tongo chin TTH sapang ningai chin bubagra logi tongo chin bubagra phai kan kai direct desa khapi nai bis khlai pi nai nok no phai chin ti bel kham lai jak tai ison tan sui nai chini nai bini phola Kaksang mitong thung hiaba chini no khung chini je tong lai rang chung logi tong je justice mai asal sing parang kaplai kematan